lindo y hoy venimos a Queens, así es que vamos a grabar un poquito y vamos a ir a comer. Así es que nos vemos en un rato más. Les encanta subirse siempre, aunque a veces ni sirven algunos, pero bueno, ellos se suben. Comida mexicana. Saluda, mami. Así es que hemos llegado. Ok, bye bye. Hola, Lynn. Hola, mami. Hola. Miren, tanta cosita que hay por aquí. Cuidadito. Y miren, aquí está la estación del tren. Andamos por aquí a darnos nuestra vueltita. Otro ambiente. Ay, me encanta venir a Queens porque mucha gente hispana, latina y bueno, muchas cosas, muchos antojitos. Miren tanta gente que hay. Muchas cositas que tienen por aquí. Hay mucho negocio. Ay, por eso me gusta venir por aquí porque hay mucha cosita que uno puede comprar. Y miren, ahorita les enseño los tacos que le compré a mi niña. Ay, miren, esto es lo que me encanta a mí, estos pasteles que son bien deliciosos. Ay, pero ahorita estoy llena. No quiero. Mucho azúcar. ¿Qué? Mucho azúcar. Mire, no quiere. Ay. Dame la manita, dame la manita. La primera vez. ¿Cómo dijiste? La primera vez que nadie quería pastel. Oh, sí, porque es que estamos muy llenos, ¿verdad? Sí. Miren, aquí están los taquitos de mi niña. Bien ricos que son. Y le llevo sus tacos a mi sobrina. Miren, mucho negocito de carros por aquí. Venden tacos también. Miren, esto es comida ecuatoriana. Por cierto, muy rica. Así es que saludos para los de los de Ecuador. Oigan, el carrito del helado. Por ahí está. Del helado. Por aquí, este es un restaurante colombiano ecuatoriano que está aquí y muy rico. Me gustó mucho la comida. Es buena. El cielo como se ve, como medio nublado. Miren, ese otro es restaurante colombiano y está mucha gente, se llena, pero nunca he entrado, no sé cómo se ponga. Algo, no sé, ¿qué es? ¿Coco? Oh, es de Ecuador, ¿verdad? Vamos a probarlo. Está rico, mira, no lo haya probado. Está bien buena la agua. Así es que ahorita vamos a ir donde mi hermana con tu tía. Mi tía es casa. Y vamos a
llevarle estos taquitos que ahí seguro ya están fríos porque como está tan frío. También a mi prima casa. Ok. Miren lo que compré. Estos son unos chocolates Carlos V, muy ricos. Y ahorita luego se los doy. Es que ya llegamos. Armando, ¿quieres chocolate? Sí. No sé qué dice. Dice para mí, para mi mami, para mi hermana, para mi papá, mi hermano. ¿Y para qué? No sé. Maybe this one. Maybe. Yes. This is what Wow. Buscando. Miren, una botanita. Rico, rico. Cacahuates, garbanzos. Y miren, nos terminamos las palomitas con este. No podía faltar la salsa Valentina. Muy, muy rica. Miren, miren, esta es agüita de Jamaica. Muy, muy rica. Muy buena. Salucita. I'm so sorry. Okay. Hola, Hola. hoy vamos a hacer un video de que tiene que ver con makeup tutorial. Y aquí estoy con mi prima. Y también si quieres ver todo el video tienes que ir a mi canal que se llama Cute Angel TV. Y también pueden suscribir en mi canal y comenten. Y los espero en mi canal y también dale unos likes. Suscríbete. Bye.